Тааттаҕа бу күннэргэ оҕунан ытыыга Сэбиэскэй Союз спордун маастара Александр Сыромятников кэриэһигэр төрүт ох саанан ытыыга республикатааҕы күрэхтэһии буолан ааста. Сиһилии Прасковья Татаринова сырдатар. Оҕунан ытыы эйгэтин дьонугар Александр Сыромятников аата киэҥник биллэр этэ. Кини ох спордун сайдыытыгар биир олук буолбут киһинэн билиниллэр. Александр Романович биир дойдулаахтара, дьиэ кэргэнэ, доҕотторо, атастара үтүө аатын үйэтитэргэ, үлэтин салҕыырга сананан, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэхтэһии тэрийдилэр. 10 улуустан уонна Дьокуускай куораттан барыта 60-тан тахса бэтэрээн кыттааччы кэлбит. Тэрийээччилэр бу кини бииргэ олох алтыһан күрэхтэспит, сылдьыбыт доҕоро Попов Дмитрий хаамай көҕүлээн ыытта, уонна Үчүгэева Галина Лукинична. Тренерэ Олег Лукич Үчүгэйэп этэ. Ол кэмҥэ кинилэр отон маннык күрэхтэһии бөҕөтүн күрэхтэһэн сири-сибиири бараабыттара. Таба ытыы ытааччы сатабылыттан эрэ буолбакка хайдах оҕунан ытара эмиэ улахан тутулуктаах. Бары соҕуруу оҥоһуллубут оҕунан ытар эбит буоллахтарына чурапчылар Павел Попов диэн бэйэбит ууспут оҥорбут охторунан ытабыт диэн санааларын үллэһиннилэр. Бу охтор буллаҕына атын биһиэхэ наһаа сөп түбэһэллэр бэйэбитигэр элбэх ситиһиилэрдээхпит. Холобура 19 сылтан хаҕалаабыппыт билигин мастер норматын толордум бу Павел Константинович оҕунан соҕуруу баран эмиэ Орелга күрэхтэһэ сырыттыбыт, эмиэ миэстэлэһэбит, наар кини охторун илдьэ сылдьабыт, атын оҕунан ытан көрөлүк. Бэтэрээннэр эдэр уонна саастаах диэн арахсан икки күн устата тура тэбинэн күрэхтэстилэр. Эр дьон түөрт дон, дьахталлар 30 миэтэрэттэн куһу, куобаҕы, тииҥи 16-лыыта ыттылар. Оттон бу саха төрүт ох саататтан биһиги кэлэр Манчаарыбытыгар 25 сыллаахха буолуоҕа. Онон буоллааны биһиги күүскэ үлэлиэхпитин наада. Элбэх күрэхтэһиигэ сырыттахпытына, элбэх күрэхтэһиини тэрийдэхпитинэ, биһиги Тааттабыт улууһуттан арыый миэстэҕэ тиксиэхпит этэ буоллаа дии. Онтон бу Тааттаҕа иккис сыдьааһыным буолла күрэхтэһиитигэр. Үрдэ үчүгдүк спонсордылар эбит, бириистэрэ наһаа үчүгэй. Онон наһаа тэрээһиннээхтик тэрийэллэр эбит түсүөн Онон баҕалаах сыл аайы элбээттэн элбээн иһэр. Охчуттар аны эһиил улууска ох спордун төрүттээбит Александр Сыромятников курдук маастардары иитэн таһаарбыт Олег Үчүгэйэп аатынан күрэхтэһиигэ көрсүөхтэрэ. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.